posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 17 April 2025. Takhalani pompo ndipo tamvetsera. The DC ng'alulization yathu ya lero ndi ng'alula nkhani zikulu ndipo ndikudziwa kunena kuti ng'alulization ameneyi ambiri akupwetekani chifukwa angonena chilungamo chokha. Nkhani zathu zikulu lero ndi zitatu ndipo tipita ku Mangochi kumene tikufuna kuti inuyo Amalawi mudziwe chilungamo chenicheni chimene chapangisa kuti oyimba Patience na Madingo asakwanirise loto lache lokonza magalimoto onongeka amene akulepheresa service delivery ku Mangochi. Komanso tikachoka pamenepo tizalowanso ng'alulization zapita ku Mulanje makamaka ku assembly district assembly kumene titi tiunikireko ntchito zija za mu project ya JESID project imene yakumana ni mikwingwirima kwambiri makamaka ku nkhani za corruption. Komanso tikachoka pamenepo tizaunike nkhani za anthu amene ali pa ndandanda kuti amangidwe posatiraso kumangidwa kwa Yeremia Chihana amene ali m'manja mwa ACB. Izi ni nkhani zikulu zimene takutengerani pa the DC desk mopanda mantha mosanyumusidwa. Sidimaopa wina aliyense ndipo ndizapitirira kuyima pa chilungamo kaya wina afune asafune kazi mpwetekeze sampweteke koma ine ndimangoyimirira Malawi amene alibe kuthekera amene ali ndi mawu koma amalephera kuti alankhule. Ndiye ine ndizapitiriza ndipo wina atakhala kuti wabwera ndi mfuti olo ndi unyolo koma ine ndizapitirirabe kuwayimirira Malawi pa chilungamo. Koma mwina tisanapite kumeneku ndimangoti nditengerepo mwayi opepesa mabanja wonse amene akhuzidwa ndi imfa imene yakulikoma imene tataya ngati dziko anthu 12 amene boti imene anakwera kuti akakwere Chilembwe ulendo opita ku Nkhata Bay. Ngozi idachitika mwadzidzidzi ndipo boti imene idatembenuzika masiku angapo apitawo ndipo dziko tidataya anthu miyoyo ya anthu osalakwa okwanira 12. Mizimu ya anthu amene wayiuse mumtendere. Koma ngakhale zili choncho tidanenapo kale kwa inu amene mmandisatira kunena kuti zimene zizachitike pa nyanja imene ya Malawi zizakhala zinthu zoopsa kwambiri. Tidanena ngati ndali profese ena nkumaona ngati ine ndine otamika koma izi ndi nkhani zomvetsa chisoni kwambiri. Ndipo ngati dziko pa zaka zimene takhala pa ulamuliro wozilamulira pa ufulu tinayenera tikhale oganiza mwa machawi tione kuti kodi imfa ngati zimene zitingazipewe bwanji. Unfortunately anthu athu atsogoleri athu chidwi chawo kwambiri chili pakuba makobiri chifukwa sizoona kunena kuti mmene tililife as a country tikasowe sitima ya makono yomanyamula anthu kuchokera ku Nkhata Bay kupita ku Likoma Chizumulu Island. Sizoona ayi. Tikoyenera kuti tiganize bwinobwino tikudalira padakali pano pa even ngakhale sitima zochokera ku Tanzania zimene zikuyenda pa nyanja ya Malawi ngati ndi nyanja yawo. It is very unfortunate kuti tili ndi atsogoleri amene amaoneka ngati ndi ophunzira, atsogoleri ooneka ngati ndi opemphera koma maganizo awo angolunjika pakuba basi. Nkhani yathu yoyamba lero ndiyokhuzana ndi Nsamalia na Madingo. Malawi muno tili ndi anthu ambiri amene amakonda dziko lawo,
Amalawi amene amafunira anzawo makamaka anthu osauka zabwino. Ndipo Malawi muno tilimo ndi anamadingo ambirimbiri. Unfortunately anthu ngati amene amati akabwera forthwith kuti athandize Amalawi anzawo, boma limawapangira nsanje ndipo limawabloka monga mmene ampangira Patience na Madingo kumangochi kuchokera chazana Nyamata wakhala akuyenda kuonesa chidwi nchonena kuti akonze magalimoto using his own monies, not taxpayers monies. Chifukwa magalimoto amene ajawo amene aunjikidwa malo osiyana-siyana osakhalasa kumangochi kokha iyayi, ngakhale m'maministry osiyana-siyana muli magalimoto. Kuiona galimoto kumadabwa kuti galimoto imene apa ikufunapo chani. Choncho kuli magalimoto osiyana-siyana amene aunjikidwa na Madingo amafuna akonze magalimoto amene wa using his own monies. Komano ma officials analandira ma instructions kuchokera kuboma, kuchokera ku State House, kuchokera ku Capitol Hill kuti asamulole kuti Patience na Madingo akonze magalimoto amene for the fear yonena kuti anthu amene wawo ayaluka. Chifukwa boma akanangololeza kuti mwana uja akonze magalimoto ndikuyenda panseu akanayaluka ndipo boma likanaona zinthu zoopsa. Choncho iwo atayiona imene patali anaona kuti ati amukanize azingompanga mafilimu atazingomunamiza pakana yekha azafoke. Imene ndi information imene the DC taipeza kuchokera mkatikati kunena kuti aboma sali okondwera kwambiri, sali okondwa ndi chiganizo chimene chichi cha Patience na Madingo cholinga kuti akakonza magalimoto amenewa ati Patience yo azaoneka ngati ndi dolo yo ndi makape. Akuyiwalira kunena kuti izizi si za munthu. Andi chilungamo chake Amalawi mukuyenera mudziwe kunena kuti magalimoto achatu sikuti amakhala kuti aonongeka atiya. Amaonongeka ndikavuto kakang'ono amakangukazula muchina ikache kachisulo. Ndikumanama kuti magalimoto aja aonongeka. Koma cholinga chawo cheni chimakhala kuti magalimoto aja agulisane okhaokha. Kodi tikunja kuno kuli mamafia, kuli maraketi amene akuchitika muziko munomo. Magalimoto ambiri aboma ali mmakomo mwa anthu, mmakomo mwa andale, mmakomo mwa maofficers amene amagwira ntchito m'maministry osiyana-siyana. Amayinamizira galimoto jangati yaonongeka ndikumayiperekera malipoti. Nthawi zinaso amakhala kuti aku ministry ko kuntunda ku Capitol Hill ko akulu ndi amene akuyifuna galimotoyo. Ndiye amauzana kumene kuchako ndi akulu kuti mungoyizula mu chisulo chakuti yakuti. Nthawi yomweyo amayichita recommend kuti galimoto ipite ku auction. Ikapita ku auction yamakagwirizana ndi auctioneer uja kunena kuti imene iyi mungoyiwerenga akapena muyichita suspend kunena kuti imene ikaye ili pa pending. Akudziwa kuti akagulisana kumbali. Andi nthawi zambiri amatuma madobadoba anyamata azikwanje, anyamata azipani ndi amene amagula magalimoto aja kumaona ngati munthu yo ndalama zakugulirazo ndi zache koma zili za mabwana. Kodi ku Malawi ndikophweka kwambiri. Choncho kuwapeza anthu ngati Patience na Madingo aja ali ndi mtima wokuti afuna akonze magalimoto chinali chinthu cha mtengo wapatali, chinthu chosangalatsa ziko. Chifukwa azimayi tikunena pano ambiri akumwalira, akulephera kupita ku chipatala. Anthu ambiri odwala akulephera kukatengedwa kuchokera m'makwawo chifukwa cha kuonongeka kwa magalimoto. Magalimoto onse osakhala kuti ndi owonongeka iyayi koma akupanga madilu. Kodi ngati kuli racket ina kupatula za ndalamazi kumenenso tikukubedwa magalimoto aboma ndiye m'bomamu ndiye mukubedwa magalimoto. Akulu inuyo even olo mabwana ma CEO amagulirana magalimoto basi aziyauza ma drivers zikatenga pa magalimoto ena yawo yo atangoyisunga ku office olo kungoyiyendera mwina mezi yochepa kena kwa amagulisana magalimotowa. Kodi ku Malawi kuno ndi ziko lodabwisa kwambiri, ziko limene limaoneka ngati ndilali ng'ono koma zochitika zake zili zazikulu. Choncho Amalawi ziwani chilungamo chake cheni kunena kuti Patience na Madingo ngakhale ali ndi mtima wokuti afuna athandize Amalawi anzache pa ndalama zimene Mulungu amudalitsa nazo
kwabwera instruction kuchokera ku Capitol Hill komanso ku State House kuti amene wazingonamizidwa amuza kuti ayi mmene mwateremo munakhangati mwalankhula pa Facebook komanso mwalemba pa page pano iniyo munayenera kuti mulembe kalata ndiye mukalemba kalata tisatire process yonse tizakuyankhani. Iyi sinkhani siyosatira process yonse magalimoto akhala pamene pachapa amabungwe amayiko kuchita donate magalimoto opuma koma akungokhala even ena ali ma PVH kudikirira kuti chani apange auction magalimoto aja agawanepo. Ndi ziko la Malawi limene muli anthu okuba okhaokha amene saganizira anthu eso osauka. Nkhani ina yomvetsa chisoni kwambiri yokhuzana ndi corruption ndi imene ikuchitika ku Mulanje District Assembly makamaka kuzera kwa anthu aku Chipani. Pali anthu aku Chipani ena amene akuopseza anthu aku procurement. Ku Mulanje kuli JCD project tikanena kuti JCD project imene iyi ndi project ya imene ikufuna ithandize kumanga mathambi police unit msika wa Njala police unit mathambi ili mu Mulanje East kwa tiye Mabuka pomwe msika wa Njala ili kwa Chikumbu. Komanso project imene ithandiza Ndanga maternity komanso Gumulire kupita kwa Liveya uko kuti apange bridge kumeneko. Komanso ithandizaso Khwalala kukafika kwa Chimbalanga kumeneko akufunanso achite graveling misewu. Chonchopo anthu ena achipani akuopseza anthu aku Mulanje District Assembly makamaka aku procurement ndi ma DC kumayimbira mafoni chipani cha MCP. Kuli anthu ena ake wina waku Mulanje wina endo waku Luchenza wina zina ndi Crossroads wina ndi Nkaladi waku Luchenza onene pa choncho amene onde amene akumayimba mafoni ali chifukwa chokuti ndi anthu a MCP akumayimba mafoni kuwayimbira anthu kumene koko kumaopseza kumanena kuti ngati simutipasa ife ma contract amene wa tikuuzani tiauza president. Ndi uchisiri weni kuti inu muziopseza anthu chifukwa chokuti muli ku chipani cha MCP. Ena anu makhala mukupanga ndale kwa zaka zambiri koma palibe chimene mwapindula nacho ndalezo andi chimene mmapanga inu ndikuba basi. Choncho ndikufuna ndikupempheni inu aku procurement ku Mulanje kunena kuti nkhani imene ya JCD project imene ili ndi ma components osiyana kuti athandize ma projects okuti athandize anthu aku kwa Chikumbu komanso ku Mulanje ndi madera ena ndi ena amene tione ma police unit pache ngati ku Mulanje kuma police unit ndi paliko ena apachitakale komanso kukwambewa koma madera ngati ku msika wa Njala ku Mathambi kumene ku ma police unit kulibe komanso misewu yabwino kulibe even maternity amene kulibe. Choncho ndifa chafuna kumanga maternity kwa Ndanga koma anthu amene wawa IMCP awiri wina waku Luchenza woneka mwachikaladi choncho komanso wina Crossroads waku Mulanje ndi amene akuopseza. Choncho inuyo mukangoyerekeza kupereka ma contract amene wakwa anthu amene wawa achipani muziwe kuti tikuyalusani ndipo tikutchulani mayina anu. Musamale kwambiri inuyo DC musamale kwambiri aku procurement chifukwa ife ngati the DC desk tikuyisatira nkhani imene mwa serious kwambiri ndipo tikufuna tione kuti chilungamo chake chili pati. Pomalizira penipeni nkhani zathu za lero kuchokera ku the DC desk timafuna tingochenjeza inu achipani cha DPP kunena kuti pena pake pamene mukuyandikira ma primary mukupanga zinthu madera ena zosakhala zabwino. Pali ma candidate amene akuoneka kuti mukuachita favor kwambiri and izizi ndifuna ningobwerezanso kuti it is a recipe for disaster. Mukanasi anthu asatire democratic process asankhe munthu amene akumufuna. Izi mwapanga kumangochi centrals makamaka inu a district governor kuchosa constituency governor wa Mangochi Central kutangosala mawiki ochepa kuti mupange zisankho mu constituency somene mukukhala president Muthalika
muzachita regret kusogoloko chifukwa zikuchita kuonekeratu kuti pali a preferred candidate amene inu mwamusankha kuti akhale kuti wapeza mavoti ndiye mwauza district governor kuchokera kuma instructions amene akunena kuti ati iwo ali ndi mphamvu amalankhula ati ndi akuluakulu aku Chipani ndipo galimoto yawo so amagwiritsa ntchito ulo wa secretary general choncho iwo ali ndi mphamvu zomuchosa munthu pa mpando kungogwiritsa ntchito malamulo awo chikhalire ndicho munthu wagwira ntchito zaka zonsezi ku Chipani watumikira Chipani lero limukukanga omuchosa pa mpando. It's not only sotu Mangochi Central yoka koma zambiri zonyasa zikuchitika kwambiri madera osiyana-siyana choncho ino a DPP you must know kunena kuti mukhumulisa anthu ambiri makamaka ino akuluakulu kodi constituency imene itakhala kuti yalephera candidate wakumene kuwalephera iye tiso kumakhala president wanu mungachimve bwanji kuti zapezeka kuti kumangochi Central kulibe ku candidate amene wawina under DPP ticket chifukwa cha uchisiru chifukwa cha mtima umene mukupanga ino akuluakulu aku Chipani kumafuna kuthama ndalama akuzika pasogolo ndalama osakhala kusatira zimene anthu akufuna pa ground. Izizi muzachita nazo regret. Iziso zikuchitika zisikuti zikuchitika ku DPP koka komanso muzipani zosiyana-siyana zonse zosusa mukupanga zinthu zofoira kwambiri zimene zizi sizikusiyanaso ndi mmene so akupangira anzanu a MCP amene lero sopano munthu osauka sopano akufunika kodi tuyafika tunthawi imene munthu osauka sopano akufunikira kwambiri china chilichonse chimene anganene munthu osauka anthu olemera akuchimvera sopano nangasika nthawi kokuti apeze kavoti oti osauka utangomuyimbira foni ya MP lero kumuuza kuti nimafuna bwana mundipase 500,000 si chedwatu ibwera nthawi yafika sopano anthu osauka ndi ofunikira kwambiri mwaona sopano abwera mizi mwazigonako azigona kumaliro azikakumba kumanda azisinja ndale za Malawi Bonkalinda the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza village tiye Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.